Giranbîna dolarî eva çend rojeke zivirtin ev kawdanê siyasî ev li Iraqê zivirtin ser hindê. Ev vekêşana leşkerê tehalufê aniyê Emerîkî ji xwariya Iraqê û naverastê bo Hevlêrê û ev qanûna Heşd Şe'bî eva ku Şîa divên kotekî li perlemanî derbas bikin. Bit egera hindê ku nerehetiyeke li Iraqê giştî û li Kurdistanê bi taybet çê dibitin ji ber hindê dolar yê giran dibit û egerê egerekî dî jikê hey vekêşana dolarî ev e çend rojeke zêdetir ya lê hatî berî va kawdanê ta dolar roj bo rojê girantir lê têtin. Hizra min dêmîn til ser ka piştî vekêşana cêşa Emerîkî ji Iraqê ka dê çi kawdanê siyasî çêbin li Iraqê dê çi arêşa heke çêbin ekîd dê girantir lêtin. Heke her ser vî wezî bi hizra min tê di van bihaya de bitin. Evroke sera wê çend e? Dolar vê deqîqê bi 141 û 700 ye. 1417 ye. Di mahîk axiftin ya varê ye.